Nqe ib ntawm no nws yuav hais txog hais tias, txij thaum yus yug los, yus yeej yuav paub hais tias tus ntawd nws yog yus niam tiag tiag. Tab sis feem ntau peb cov me nyuam peb hnov qab txog peb niam lub neej uas ua ntej yuav muaj peb lawm hais tias, peb niam lub neej nram ntxov uas thaum tseem ua ib tug hluas nkauj xwb nyob, peb niam yeej muaj txoj kev npau suav tseg lawm hais tias, xav kom tau lub neej sov siab, lub neej zoo, tau tus zoo txiv, muaj zoo tub zoo ntxhais. Tab sis vim yog lub neej nws tsis zoo li zaj movie, es yog ua yuam kev lawm yuav rov qab pib tau tom qub qab tuaj dua. Muaj ntau zaus uas peb cov me nyuam tau ua rau peb leej niam poob lub kua muag, tab sis vim yog luag yug txhaum los ua yus ib leej niam lawm. Txawm lub neej yuav phem thiab yuav zoo los, leej niam thiaj li muaj tsuj nthi rau ntawm taws, ua lub neej lwj siab ntsuav thaum uas nws cov me nyuam muaj kev lom zem, muaj kev kaj siab yam tsis nco qab ras txog leej niam. Nqe thib ob, dhau ntawd uas qhov peb leej niam ris peb cuaj lub hlis nyob rau hauv plab yam tsis tau so ib pliag, tsis hais thaum sawv, thaum zaum los yog thaum pw. Hnub yug peb los pom nyob rau hauv lub ntiaj teb no, haj tseem yog hnub uas mob rau peb leej niam tshaj plaws. Hnub no yog ib hnub uas peb leej niam yuav tau muab txoj sia ciaj mus pauv sia tuag, yuav muab ib txoj sia coj mus pauv ib txoj sia. Peb tej me nyuam, peb tsuas hnov luag hais tias yug me nyuam mas mob heev li, tab sis peb yeej tsis paub txog li hais tias yug me nyuam qhov mob heev ntawd nws yuav mob npaum li cas. Hais txog ntawm nej cov ntxhais, nej yuav paub txog hais tias mob nej leej niam npaum li cas txog thaum uas nej mus yug nej tus me nyuam. Ho cov tub ces cia li yuav muab leej niam txoj kev mob plab no los saib ua ib qho niag dog dig lawm xwb. Lub sij hawm dhau lawm zuj zus, peb cia li hnov qab tag lawm hais tias tus poj niam uas zaum ntawm peb ib sab no, nws tau mob npaum li cas rau peb los lawm. Nqe thib peb, peb leej niam yeej yog ib tug neeg uas muaj lub cev ntaj ntsug zoo nkauj dhau los lawm. Feem ntau peb cov me nyuam peb hnov qab txog lawm hais tias peb leej niam tus neeg uas laus laus tus phem phem nkauj niaj hnub niam no uas peb tsis xav ntsia ntawd, kheev muaj lub cev zoo zoo nkauj, yog ib tug neeg zoo zoo nkauj li tus peb xav xav pom dhau los mus lawm. Ib tsoom me phooj ywg tub ntxhais hluas, nej puas paub hais tias hnub no peb niam lub cev ntaj ntsug tsis zoo nkauj li qub lawm, twb yog vim qhov peb zoo nkauj zoo nraug li no? Yeej vim yog hais tias peb leej niam nws tau muab nws cev nqaij daim tawv coj los mus faib rau peb tag lawm, peb thiaj li muaj lub ntsej muag, muaj cev nqaij daim tawv zoo nkauj zoo nraug li no. Peb tsis nco qab txog los hais tias peb niam yug peb roj ntsha nchuav los pes tsawg, plaub hau hle lawm npaum li cas. Peb cov me nyuam peb yuav tsum nkag siab thiab peb yuav tsum tau paub txog hais tias yog tsis muaj peb ua peb niam cov me nyuam, ces peb niam cev nqaij daim tawv yeej tsis phem nkauj zoo ib yam li niaj hnub nim no kiag li. Tej lus uas raws li kuv tau hais los no, feem ntau peb cov me nyuam yeej muab hnov qab tag lawm. Nqe thib plaub, lub sij hawm yav tag dhau los uas thaum peb niam tseem tsis tau muaj peb, peb niam tau nyob tau so ywj siab, muaj lub sij hawm mus ua si mus lom zem, thiab ua txhua yam raws li peb leej niam lub siab xav lub siab ntshaw. Tab sis suav txij li yug kiag peb poob nthav los xwb, peb leej niam ces los nruab nkaus txoj kev khwv. Peb leej niam ces yuav tau sawv los mus zov peb, los pub mis, los muab peb da dej ntxuav zis ntxuav quav rau peb. Lub sij hawm uas thaum peb tsaug zog lawm, peb niam haj tseem yuav sau peb tej me khaub ncaws coj mus ntxhua, yuav mus ua mov peb niam noj, thiab yuav mus ua tej qav tej num nyob rau hauv lub tsev. Twb ua tsis tau muaj pes tsawg qhov, peb twb rov qab sawv los lawm, peb leej niam twb rov qab los mus zov peb, peb leej niam ces twb tsis tau so li. Peb muab peb niam txhais ncej puab ua lub tog zaum, txhais caj npab ua hauv ncoo rau. Txog thaum peb muaj hnub nyoog ib xyoos uas peb khiav taws toov lub sij hawm ntawd, peb niam haj yam yuav ua tau tib zoo saib peb, vim tsam peb mus ntog, tsam peb mus tsoo es ho raug peb. Txawm hais tias peb niam yuav noj ib qho dab tsi, nws yuav tsum tau muab pub rau peb noj ua ntej tso. Tej me nyiaj txiag nyob hauv lub tsev, peb niam nws yuav tshwm zias mus yuav pawm, yuav khaub ncaws los rau peb hnav, yuav khaub noom los rau peb noj, thiab yuav khoom ua si los rau peb kom tsis pub kom peb mus ntshaw luag lwm leej lwm tus. Peb niam ntshaw ib daim tshiab los twb tsis tau hnav, nqhis ib qho qab los twb tsis tau noj. Peb niam thiaj li khaub hlab nyom li niaj hnub nim no lawm ces tej me tub me nyuam twb tsis xav lees hais tias niag pog khaub hlab ntawd yog yus niam lawm. Nqe thib tsib, txij li thaum peb pib txawj kawm ntawv lawm, lub sij hawm no mus, yus thiab yus niam yuav tau sib nrug zuj zus. Thiab thaum no peb niam yuav pom tau hais tias ua cas peb niam tus me tub los yog tus me ntxhais txoj kev kawm es yuav siv nyiaj zuj zus xwb. Thaum no los peb niam tej me khaub peeb tham kom zoo nkauj, thiab peb niam tej me khaub ncaws hnav uas zoo zoo nkauj ces peb niam tso tseg ntua tsis hnav tsis siv. Yam zaub qab los yuav tau yoo, hnav khaub hlab, noj tsuav yog zaub tsuav yog mov xwb. Vim yog peb niam nim tshwm zias los yog tseg zias tej me nyiaj rau peb txoj me kev kawm. Ib tsoom me phooj ywg tub ntxhais hluas, nej ho puas yuav paub txog hais tias thaum leej niam xav txog lub neej pem suab, peb leej niam nws tsis xav txog peb leej niam lub, tab sis peb leej niam xav txog nws tej me tub me nyuam lub neej lawm yav pem suab. Peb niam tsis yog tus nas ej mus ntxiv lawm, tus nas ej thiab tus phaj ej yuav mus txuas ntxiv lub neej no lawm tom ntej ces yog peb cov ua me tub me nyuam lawm xwb. Nyob rau hauv peb leej niam lub neej, peb leej niam yuav tau ua ntau yam uas ib txwm peb leej niam yeej tsis tau ua dua los li. Tab sis peb leej niam yuav tau peem txhawm rau kom nws tus me nyuam tau lub neej zoo, kom peb cov me tub me nyuam tau kawm ntaub tau kawm ntawv xws li luag tej. Tab sis coob leej coob tus me tub me nyuam nej haj tseem tsis muab siab rau kawm, tsuas niaj hnub dag niam hais tias mus kawm ntawv xwb, tab sis qhov tseeb tiag lawm ces tsuas yog mus ua laib ua lees. Tej nyiaj txiag uas nws dag zias leej niam hais tias yog yuav coj mus them nqe kawm ntawv, cov nyiaj ntawd ces yog coj mus yuav dej yuav cawv, yuav luam yeeb yuav tshuaj rau tej phooj ywg haus yam tsis muaj nuj nqis kiag li. Thiab yeej tsis paub tsis nco qab xav txog hais tias leej niam txuag npaum li cas rau yus. Nqe thib rau, thaum nej to hluas, txhua yam haj tseem yuav nyuaj tshaj qub li thaum nej tseem me. Lub neej thaum nej tseem me, leej niam yuav yog lub chaw sab laj, yuav yog lub chaw daw siab rau ntawm nej. Tab sis txij thaum nej loj tiav hluas lawm, leej niam cia li dhau los ua ib tug neeg tsis tseem ceeb rau nej. Nej pib muaj nej pab nej pawg, nej pib muaj phooj muaj ywg, nej pib zais nej lub siab ntawm nej leej niam mus, thiab nej yuav pib chim pib hais lus tsis zoo rau leej niam. Thaum no nej yuav nrug ntawm nej leej niam zuj zus mus. Nqe thib xya, thaum leej niam tus me tub los yog tus me ntxhais kawm tiav ib qib lawm, nej puas yuav paub hais tias nej leej niam zoo siab npaum li cas? Tab sis nej ho puas yuav paub txog thiab hais tias nej kawm tiav ib qib no, nej leej niam dhau los yog tiv txoj kev txom nyem txoj kev khwv ntau npaum li cas los lawm thiab? Ua ntej uas yuav xa nej kawm tiav pas lis nyas, hnub yus tau txais daim diploma, yus niam tsis yog yuav zoo siab rau yus hnub no xwb, yus niam yeej zoo siab txij ntua puag thaum yus tseem me me es txawj mus kawm ntawv. Yus niam yeej zoo siab suav txij li thaum ntawd los mus txog rau niaj hnub niam no, es yus niam txoj kev cia siab hais tias tos ntsoov hnub ntawd los txog hnub no, es yus ua tau raws li yus niam txoj kev xav txoj kev ntshaw lawm tiag. Yus niam niaj hnub xa yus mus kawm ntawv, ces tos ntsoov hnub no xwb ib tsoom me kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Yog ib lub caij nyoog uas ua rau yus niam zoo siab tshaj plaws. Muaj qee leej qee tus tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv ua rau leej niam leej txiv tag kev cia siab thiab lawv tu siab kawg nkaus. Cia kuv muab tham ib qho lub sij hawm thaum kuv kawm tiav pas lis nyas, thaum ntawd kuv niam kuv txiv lawv sawv daws thiab tej kwv tej tij phooj ywg txhua leej txhua tus lawv tuaj txais npawb pab kaj nrog kuv. Muaj ib tug niam ntxawm uas nws sawv ntawm kuv ib sab, tab sis tus niam ntxawm ntawd kuv ho tsis paub, nws tsuas yog ib tug niam tais poj Hmoob xwb, nws nyob rau ntawd. Ntawm nws ib sab ces kuj muaj ib tug tej zaum ces yog nws tus txheeb ze. Tus txheeb ze ntawd nws thiaj li hais rau tus poj niam ntawd hais tias, niam hlob, yog hais tias koj ob tug me tub kawm ntawv ces ntshe niaj hnub niam no peb twb tau tuaj txais koj ob tug tub npawb pab kaj lawm thiab. Ces thaum ntawd tus niam tais ntawd thiaj li teb nws tus txheeb ze hais tias, ob niag tsov tom tub tsis tsim txiaj ntawd ces ntshe tiam no nws yuav tsis muaj ib zaug nrog luag zoo li no li. Es cia seb av puas muab nws lim es lwm tiam nws puas muaj lawm xwb. Thaum kuv hnov tus niam tais cov lus hais li no, kuj ua rau kuv xav tsis tag thiab kuj ua rau kuv nrog tus niam tais ntawd tu siab kawg nkaus hais tias yus ib leeg me tub me nyuam es yus tu loj los yus cia cia siab, tab sis lawv ua neeg tsis tsim txiaj ua rau leej niam leej txiv tag kev cia siab kawg nkaus. Nqe thib 8, thaum peb kawm tiav ib qib lawm peb yuav mus nrhiav laj nrhiav kam ua, peb yuav mus nrhiav hauj lwm ua. Thaum tau kiag peb txoj hauj lwm lawm, thaum no txhais tau hais tias peb rhais dua ib kauj ruam tom ntej lawm. Peb tau tso ntau tsav ntau yam tseg rau tom qab, lub neej nag hmo thiab lub neej hnub no nws sib txawv deb lawm. Peb dhau los ntawm ib tug tub kawm los mus yog ib tug tub ua laj ua kam. Lub sij hawm no peb yuav paub tau hais tias peb tus kheej tsheej txiv neej yawg dua qub tuaj, peb tus kheej khov dua qub tuaj lawm. Uas hnub no peb tsis yog me nyuam yaus li yav tag los lawm. Tab sis nyob rau ntawm peb leej niam lub siab thiab nws lub ntsiab muag, peb yeej tseem yog nws tus me tub uas me me li puag thaum ub uas pw hauv nws lub xub ntiag. Hnub no peb muaj peb ib txoj kev xav, peb muaj peb ib lub hom phiaj, peb yuav npaj peb lub neej rau yav pem suab, thiab peb yuav npaj peb lub neej nrog rau tus peb hlub lawm. Uas zaum no peb tseg ncua, peb tsis nco qab txog tus neeg uas ib txwm hlub peb zoo ib yam li peb leej niam. Peb tsis nco qab ras txog lawm hais tias peb leej niam lub neej khwv iab khwv daws, khwv rau peb npaum li cas peb thiaj li yuav loj los txog hnub no. Hnub no peb lub neej tsuas mus tom ntej ib kauj ruam lawm zuj zus xwb, tab sis hais txog ntawm peb leej niam lub neej ces tsuas yog suav hnub suav hmo thoob qab zuj zus lawm xwb mog. Nqe thib 9, thaum yus muaj cuab muaj yig lawm, leej niam kuj tag ib txoj kev txhawj, tag ib txoj kev nyuaj siab, tab sis kuj pib ib txoj kev txhawj thiab rov qab pib dua ib txoj kev nyuaj siab. Vim yog leej niam txhawj ntshai tsam hais tias tsam ua neej yus tsis sib hlub, thaum no yus lub neej yuav puas, ces haj yam yuav nyuaj tshaj li yav tag los. Vim yog hais tias leej niam tsuas muaj hnub suav hmo laus zuj zus lawm xwb. Yog hais tias tub nyab tsis txawj sib hlub ces ntshe ib hnub twg leej niam yuav tsis tau lub chaw zoo. Yog li ntawd, thaum hauv yus lub cuab yim neej uas muaj dua ib tug neeg uas ib txwm tsis tau nrog yus koom lub cuab yim neej los mus dua, los mus nyob ua tus tswv nyob rau hauv yus lub neej lawm, thaum no leej niam thiaj li ua ib siab muab txhua tsav txhua yam txoj kev xav tsuj nthi rau ntawm taws, ntshai tsam haum ib tug los vim yog ntshai tsam tsis haum ib tug, yog li leej niam thiaj li ua neeg ruam. Leej niam txawm yuav xav tau ntau npaum li cas los thiaj li ua ib siab muab tsuj nthi rau ntawm taws. Los txog rau nqe thib 10 no, peb niam lub neej ces yam li lub hnub twb dai lias puag tim npoo ntuj lawm xwb. Thaum no leej niam mam li tig tsa ntsej sib muag los mus saib lub neej qub qab. Ua cas ib ntsais muag xwb lub neej twb laus tag, me tub me nyuam twb muaj cuab muaj yig muaj xeeb leej xeeb ntxwv tag lawm os. Leej niam yuav xav twj ywm hauv lub siab hais tias, Ua, txhua yam no yeej tsis txaus ntseeg li, es yuav dhau hnub ntawd los txog hnub no tau li cas, zoo yam nkaus li tsis txaus ntseeg kiag. Tab sis qhov hnub no uas leej niam pom ces yog qhov tseeb uas leej niam tau ua kab ua noog cawm peb 30 xyoo yav nram ntej dhau los mus. Txawm hais tias peb leej niam twb tu peb loj muaj cuab muaj yig li no tag lawm los, peb leej niam ntsia peb yeej tseem yog peb niam cov me nyuam uas niaj hnub khiav nplawg ntia ntawm peb niam lub xub ntiag 30 xyoo yav dhau los mus lawm. Peb leej niam nim xav twj ywm rau hauv nruab siab lawm hais tias, cas ib ntsais muag xwb lub neej twb los txog txij no, es ib sim kev niam tub twb yuav txog txoj kev sib ncaim lawm os. Nqe 11, muaj ib hnub leej niam yuav hu hais tias me tub los nrog niam tham ib pliag. Thaum no leej niam yuav hais tej yam lus nrog huab nrog cua tshuab ib vuag dhau plaws ntawm yus lawm xwb, seb yus ho puas yuav khaws tau coj los mus ua neej. Vim leej niam yeej paub zoo hais tias ib sim niam tub los txog hnub no yuav tau sib ncaim lawm tiag, thiab yuav ncaim mus tag ib sim neej. Muaj ntau yam uas peb cov me nyuam yeej tsis paub txog li hais tias, los ua peb leej niam ib zaug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muaj kev zoo siab thiab muaj kev tu siab npaum li cas nyob rau hauv peb niam nruab siab nruab plawv. Tab sis peb leej niam yeej xav twj ywm tseg rau hauv nruab siab lawm hais tias, Txawm zoo thiab phem li cas los xij, peb ua neej nyob ces yeej yuav muaj qhov zoo thiab qhov phem li no sib xyaw pes ntxhawv. Muaj ib hnub yuav tsaus ntuj los kuj tsis tsaus, yuav pom kev los kuj tsis pom, hnub yuav tawm hli ho yuav poob, tsis hnov cua tuaj tab sis ho hnov cua nplawm. Kob me cua yuav los saws tag ib tug neeg uas hlub yus tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no txoj sia mus lawm os ib tsoom me tub ntxhais hluas Hmoob es.